Nye ƒewo di nye ƒe, malɔ̃ wò tegbee. Aleke kale si ke nanɔ nam la, nye maŋlɔ wò be kpɔ gbeɖe o. Egbea míegage ɖe agbekaɖiɖi xɔme be míalé ŋku ɖe gbe ŋuti. Gbe kawoe le mía si abe eʋeawo ene? Dɔwɔnu kawoe le gbe yawo ŋuti? Aleke míetsɔ zãna gbewo tsɔ wɔa dɔe le míaƒe agbenɔnɔwo me? Ke mege ɖe agbekadidi dɔyɔƒea gawɔ dzeɖoɖo tɔxɛ kple tɔgbuigã Honɔ Aheku Kɔsi Besa, amee nye nunɔla na agbekadidi dɔyɔƒea. Ke hafi mage ɖe gbexɔ mea, egblɔ nam be ele nam be maklɔ asi ɖe gbetsi aɖe me. Eɖe eme be eya wɔwɔ nye kɔnu tɔxɛ elabena gbewo nye nugbagbewo eye amegbetɔ ate ŋu aɖe gbe na gbe ɖe dɔwɔna yi xe dzim amea le be gbea newɔ na ye. Tɔgbigã ƒo nu nam ku ɖe gbeawo ŋuti kple atike yiwo doa tso gbe yawo me. Tɔgbe egbea míegage ɖe dziwò be míalé ŋku ɖe míaƒe gbezazãwo ŋu vevietɔ le míaƒe eƒenyigba dzi ku ɖe dekɔnu ŋu elabe míelé ŋku ɖe eŋu be miawo amewo nye gbedalawoa, mizãna gbe kɔ wɔa atike vovovowo kɔ yɔna dɔ na amewo. Ne adze egɔme na mía, ate ŋu ana mí gbe aɖewo ƒe ŋkɔ kple leke wokɔ zãna kple dɔ ya ko dana. Medo gbe na mi, medo gbe na mi. Ŋkudo dɔwɔwɔ. Egbewo le zã. Gbe ya mi yɔ be nyatotoe. Mia leke mia mi yɔna o. Ne enyo woɖana nu hã. Ne ŋdetsi woɖana nu eya woma dze dɔ o. Veve tɔ anyi be ɖe dɔme dɔ. Isɔe mia be isɔe abi le dɔme na o. Ne le amakpa ya ɖa nua, atadi kple dzɔ pete ya sɔe mea. Leke ma o, ele fine na o. Eya ŋdi ya. Ya mi yɔ be ɔsa, mia mi yɔ be ɔsa, mia be isɔe. Eh, ya yi dana. Ke eh, mekpɔ be ganɔ eɖe hã fiam le akpa yi godzi. Eh, gbe aɖe ŋkɔ ka le esi? O, kpɔtia, ame sia ame nya be dana dɔ. Ebe ke dana dɔ. Moriga, ebe ke ke dana dɔ. Ebe amakpa hã dana dɔ. Ebe ke ya, ame ɖewo le ɖi, ɖuɖui ke gblɔ mele ebe ke le me. Ne edzi ya, ne dzi ama velia mafia ne dzi ke ya ke ne wòe. Ate ɖo tsi dzodzi kɔ ƒo ɖe edzi. Ne amea te kple ŋkɔa, ɖuɖuia magadɔ. Ate wɔ ya gato abe leke me to atukpa me nenea. Ke evɔ. Moriga mia mi yɔna. Eh. Ema amakpa hã woɖana, woɖuna. Edana dɔ le ame ŋu hã. Eya nye ʋudre le kan, mi yɔ be ʋudre le kan. Eya etsona ʋu le ame ŋu. Na edzabi fifi lae, na ne tso pa. Ne eva yi kpɔ gake hafi awɔe ɖe, edze be ne tso mɔ me, ɖeka atso mɔ me alã eke le amakpa dzi, alã eke akpa dzi, mɔa me tɔ ya anyie ko. Hafi ɖo abia me, abi ehɔn atɔ. Nyɔnu ɖe le adzi vi gake hɔn ma tɔ gbeɖe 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 o. Afia do hɔn me zetɔ, afia do nume ne ɖeka, evɔ hɔn atɔ. Ta eya etsona hu na míamegbetɔwo. Eya hu dre le kan, si gbegbe míawo yɔ ɖo bele gbeme. O, amakpa eya míyɔna be asizafe. Eya kafla kafla. Ame sia ame me lɔ̃ ame o. Meke nɔ zãme toa, etɔ eke kpe ɖe anyi togba ŋu. Akɔ togba ŋu kɔ kpe asizafe aba amakpa agbi asizafe ame adre. Ke etɔ ye va ti. Ke kɔ adzalɛ ɖe sia ɖe kɔ nya. Ne ele zãme ɖe le zãme le yia, ɖeke ma kuxe ɖeke ma menɔ. Lɔki kuku ɖeke mele na o. Fi ke be ayi ayi. Ne ame ɖe ɖoɖo ŋu ɖe, ve ye. Ame ɖeke ma de aɖi nuɖu me na o hã ɖe, ne aɖu o. Eye ɖe amakpa ame eve ma ɖe, tɔ ma ye wɔna. Gbe ya ke metsɔ ɖe, ne ŋutsu ɖe menɔ ŋutsu me o, alo ebe ŋutsu me gbɔdzɔ ɖe, eya gbe vovovovo ame ene le fi. Ebe hã gbe, nu ya abe le me, be ele me. Efiwo ke mi ɖuna le me. Nu vovovovo le fi. Egbe ɖe le ɖe nye minya ŋkɔ do mia me o. Mia mi yɔ be adatɔ fi o. Nye minya do mia be ŋkɔ me o. Ne ƒuƒu nu ya, ne nu ya, esu o. Tagbe ɖe sia ɖea ewɔna eŋuti dɔ. Ya mia mi zãna ne dɔnɔwo vovovovowo. Ya ŋutsu dɔ ye. Ta efia be ne wònye be e, ŋutsu aɖe mele ŋutsu mua, ne wònya gbe zã ya koa. Ɖeka koa, efɔ le ŋutsu me petee. Evɔ yi ma. Asẽ petee. Eya egbe kple ati be ke ya mi da ebe amatsi. Nyɔnu ɖe le ɖe hafi akpɔ dzinua alé ku ave alo ebe nuwɔwɔ ɖe ade anɔ dodo le eŋu alo ebe dzinua awɔ xokɔ alo ma dzi vi o. Ne ezã amatsi ya, ya wɔ egbe ko wokɔ ɖa. Egbe kae wokɔ ɖa eya? Egbe ke mi kɔ ɖa nu ya mía míabe xɔe si gbe gbe ɖe ɖe ele gbe me mewɔ vɔ mafia o eke ya biana. Ɖeko adi gbea be amakpa ado akaŋdi aɖe atsɔe fain ko evɔ. Ede ke mi mi dzana ɖe edea be tsro ɖe ehã gayi dzi ke wo ɖe ke wo ɖe ezɔ amatsi na enyɔnu adzi vi ne medzi vi kpɔ o alo fu ɖe nu ɖe fu ɖe nɛa ele vi dzi gbe fifi la. Ya yi ma. Eya ɖe egbe ke ŋutsuwoe ame ɖe le eklo le esi alele akple akple le zɔna. Ŋutsu tɔ yi nyɔnu tɔ ya alele ŋutsu tɔ ya akple le. Eya ne ŋutsu nu ɖe evɔ ade petee le afɔdzi me. Ɛɛ mia miyɔnɛ be debeti miyɔna nu ka hã nye menya ɖo miabe gbe me o be nitɔ me ta akpɔ be gbea vovototo ele me. Kple fefe ke ati ɖe yɔ be fefe ebe ke le deʋeti eya aƒu ƒete aɖe. Ne wɔ leke wɔ ɖoa mea le ɖe sia ɖe le ŋua ne nu ko ɖe anɔ de le afɔdzi me. Aklolea womete ŋu dana o. Wobe ɖɔkita da aklolea vɛ ye ɖo ako atutu ɖo ɖa. Ne teƒea gabɔbɔ ɖi agagbɔ va. Aklolea medona o dɔkavi edona. Baba ɖe ɖe amatsan ɖe anɔ akloli anɔ dzadza to etɔkaviɔ ko anɔ de futukulɔ futukulɔ ko eya eva yi ma ya ma vɔ yi ma. Eya fifia adzalɛ egbe mi kɔ wɔna eya mi plana ko dze le kɔ nya ɖe ŋu. Ame ɖe li ɖe ŋuti pete atse awɔ xaya klosaklosa anɔ ŋklu. O manɔ amatsi o ne le tsi vɔ ɖe. Eya dzali azu ame sisi ne kɔ asi ɖo klosaklosawo me. Evɔ eya enu ke ame ke mi wɔna ame akpatowo nɔna. Mía míɔ mi yesi ke. Nye mía yi leke mia mi yɔna o. Yesi ke. Eh, yesi ke. Nye gbe aƒe ŋkɔ ya mi kɔ Ele fi lo, ele fi, ele fi zã. Eh, nye mía leke mia mi yɔna o. Eh, eko ekan ye ti me kankan ɖe ko evena hã. Eya ya wɔna enuma. Ne ame le gbɔxi le fu ɖe ne kakaka mevɔ o. Ne esi de ne ekpa dea ɖe, eke le mea abe ati ma ɖe, eya kɔ gbe le. Adi ayitsi, adi eh, miabe vetaku, aƒoƒu pete atɔ ebe ati, ada ŋutia me. Gbɔxi vɔ lo, megasi gbɔxi ŋkɔ kpɔ o. Dana gbɔxi. Gbɔxi, gbɔxi, gbɔxi li ŋua, eya amatsi ya dana, eya mi wɔna vovovovo. Ede ede tsia ye kɔ akɔ wui. Edetia be ekpo kpawo pete eke le mea ba ti nenea atsɔlia le ŋu ke ŋutɔ le ɖekui ele fi mi wɔ vɔ makɔ fia o eke wo me nɔ ʋu da ɖe nya makɔ eya ɖuɖui ame ɖe le ɖuɖuia ne dzivi ne ele ŋua ebe ku me didi na o mawu ɖi na o ka ne xɔ 24 years ko na ya be ɖe etsi agbe na wo ma Aɖui. Avuvɔ mewɔna paa ne tsi le dzadza ɖe, eyae wɔna. Eya míakpa adidoti, miyɔna adidoti eŋuti adi fefe be eku awɔ pete eya wometu wometɔna o ɖewo wosiɛ aƒu atoe ezu powder. Hmm, atade wluiwlui hã yi me, atade kpoe eyi me. Ke ewɔe koa evɔ. Ne ɖuɖuia ve nyie, magase ŋkɔ o. Ta eyawo katã yevu tsike ɖeke metsaka o. Egbe sɔŋ akpɔ le fi, gbe vovovovowo sɔŋ. Eya eya ke ŋutsutɔ ŋutsutɔ hã atitɔ yi ma eke wɔ ezu powder nyia. Eya ame ke dzana nya edze dɔ tsa gblo. Me ɖe le dzana yi afɔ ko agadze awɔ ade. Edze dɔ ali ame eve dzi. Ame ɖe le ne xɔ va ɖe. Anɔ dze ame ɖe le ne ame ɖe dze ne eɖo afɔ mea anɔ va na wò dzinukuku. Dzi ɖeka anɔ va na wò zã me ke ya mia awɔe ko anɔ nu kple koko evɔ. Tagbe kae mi kɔ wɔ? Anyi dze dɔ be gbea ɛ mía mía be agbɔma ame aɖe li ɖe ele gbe me ɖe ewɔna ɖe eha wɔna ɖe. Eya míawɔe akɔ ɖo e e gbedzi asie aƒu ke mídza kple ataku ʋe nu ke le ayɔ anagotɔwo be agba dzia míadzɔe viɖe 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 akɔ tseke ke míwɔe ko evɔ eda ŋdze dɔ. Egblɔ nam be adelã megblẽ wo katã o ɖe eya ta yeɣla sesẽtɔwo ɖe ama me. Duwo ƒe fia, Kɔmi, Sɛshi, Amuganutome, Ghana, na Top Afrique Radio, Hamburg, Germany.